Аӡҩыбжьатәи астанциа аҟны имҩаԥырго акапиталтә ремонт ахыркәшарахь инеиуеит. Араҟа адәыӷба аихамҩа ацәаҳәақәа ирыҵоу ашпалқәа амҿы иалхуп. Дара аибашьра еилгеижьҭеи ус кьысрада иааиуан, акырӡа иажәын. Убри аҟнытә, уажәазы ихәарҭам ашпалқәа ықәхны абетон иалху еиҳа зычҳара ӷәӷәоу ықәырҵеит. Ишыжәбо еиԥш, абраҵәҟьа ҳхатә џьабаала ҳаҿуп, иахьа ишьҭаҳҵеит иааганы арельсошпальная решётка ҳәа изышьҭоу, иара уи бетонла еибарку, еихала еибарку решёткоуп. Иара адәыӷба аиасра азыҳәан, машәыр ҟамларц азыҳәан, абри зегьы абас ҳамчқәа рыла еиҿкааны, иахьа ҳахьгылоу аҭыԥаҿ ижәбоит абраҵәҟьа 83 метра арельсошпальная решётка ҳәа изышьҭоу абраҵәҟьа ишьҭоуп. Ари Очамчыра аганахьала абыржәы ҳаҟоуп, егьи Аҟәа аганахьала уҳәозар, убрахьгьы аусқәа мҩаԥган, абас еиԥш ижәбақәоу Аӡҩыбжьа астанциаҿы убрагьы ишьҭоуп 183 метра арельсошпальная решётка убрагьы ишьҭаҳҵеит. Убри еиԥшҵәҟьаны еиҭах иаанҳажьит адәыӷба цәаҳәа мҩаԥызго, акызаҵәык нҳажьит, аԥхьаҟа азыҳәан нас адәыӷбак бжьаларц азыҳәан. Ну, абас ишыжәбо еиԥш аусқәа абраҵәҟьа имҩаԥысуеит. Иахьа ихҳаркәшартә аҭагылазаашьа ҳамоуп абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы, иара уахьгьы, Аҟәа аганахьала уҭалозар, уахьтәи агангьы, иара арагьы иахьа ихыркәшахоит, иааицҵаны иуҳәозар, 300 метра аихамҩа, рельсошпальная решётка, бетон иалху, иахьа иқәҵаны иҳамоуп Аӡҩыбжьа астанциаҿы. Араҟа аусурақәа ирылагеит мчыбжьык аԥхьа, урҭ мҩаԥыргоит ҩ-бригадак, ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽханӡа аус руеит. Уи ианизнеиԥшны еиҭах даҽа бригадак ыҟоуп, иара аихамҩа нас ацқьара азыҳәан, адәыӷба иахьцо нас аҵлара ԥырхагамхарц азыҳәан, махәык идымсыларц азыҳәан, уахьтәи абригадақәак ықәгыланы аусура иаҿуп, Дранда, Маҷарка, хаз абригадақәа ықәгылоуп. Абри анаҩс, нас, иахьа ҳапланқәа жәбоит, абраҵәҟьа ҳазҿыз, иахьа еиҭах ҳапланқәа аԥхьаҟа ҳцаратәы ҳахьыҟоу рацәоуп. Тамшьтәи астанциаҿы иҳамоуп еиҭах аԥсахтә ашпалқәа зхаҭабзиара хазынам. Абас Очамчыратәи астанциаҿы абас аусқәа мҩаԥгатәы ирацәаны еиҭах ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, нас ижәдыруеит, аихамҩаҿы еснагь ахылаԥшра аҭахуп адәыӷба ахьныҟәо. Иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп, даараӡа ирацәоуп, еиҭах аԥхьаҟа ацҵатәы ҳамоуп. Аихамҩа аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟа амҿы иалху ашпалқәа зынӡа мап рыцәкра ргәы иҭоуп, избанзар, абетон иалху еиҳа анҵыра рымоуп, убри аҟнытә алшара шыҟалаз еиԥш маҷ-маҷ зегьы ԥсаххоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.